Tamasa tanü osang agütsür, osang azünger ajunga meren, tongti osangtem yamai alitsü. Nagaland Angla Kanisani, lokti liba nung tayongzükba balala koktettsü asoshi, ajak longjemer inyaktsü nüngdaker ta ashi. Dimapur nung ita shia HIV tashidak nisung 9 nungi noklang tsüngda dak puteter ta Senior Medical Officer Dr. Hotoka Hesoi ashi. Aser Administrative Training Institute-i Good Governance sendakba nung maparen tasen küma yanglushia inyakba zülu benden bendentsü ajungshir. Osang tapensa. Yashi North East Institute of Social Science and Research, NEISSR, pur tibuba Graduation Day sentong Chümoukedima nung, Nagaland Angla Kanisani jembidang, ibai shisa liok kecha nung masü saka, taküm nunga alizüng tongtibang ka tongtetba mapang lir ta ashi. Aser pai graduate asüba kaketshirtem dang khuret angatettsü, tangar dang meimtsü aser alima tajungba kümdaktsütsü ajungshia liasü. Lokti liba nung tayongzükba balala koktettsü asoshi, ajak longjemer inyaktsü nüngdaker aser tajemzükba jenjang nung aliba nüburtem yaritsüla ta pai ashi. Maneni, tarutsü lenirtem renemtsüba nung kaket rijutem shilem angi rateta ashi aser forward thinking, decision making, peace building aser effective communication skills amala kaketshirtem dang sayutsü nüngdaker ta shia liasü. Kasa sentong nung NEISSR ajanga kaketshir nem shisa liok tajung agütsüba atema State Information Commissioner Nosazol Charles-i pelaba lemsatep aser graduate asürtem dang pei aser lokti asoshi mapa tajung inyaktsü ajungshia liasü. Dimapur nung ita shia HIV tashidak nisung 9 nungi noklang tsüngda dak puteter ta Antiretroviral Therapy, ART Plus Center, District Hospital Dimapur Senior Medical Officer Dr. Hotoka Hesoi yashi Dimapur nung ART indang Treatment Literacy Workshop alidang ashi. Iba tashidak putetertem shilem tukurbo shi nung metemba ajanga menatepba lir. Temesüba mozü amshiba nungi iba tashidak menatepa aoba ya shilem trok agi timba kümogo ta Dr. Hesoi ashi. AIDS tashidak ajanga aser ajema ka cancer, temesen, shini tashidak, temulungjang ama AIDS masüba tashidak agi aser timba kümogo ta paisa shisema liasü. ART mozü ya angati agütsür aser iba yongji ART treatment nung terenlok lir ta Dr. Hesoi metetdaktsü. Alima tensa mapang melenshia aoba den putepa state nung department balala aser tongtibangdaktemi good governance sendakba nung lisüburtem yaritsü asoshi aser state nung rongsen ketsüng tajungba nung renloktsü asoshi aser department shia nung office mapa tajungba küma inyaksangshitsü asoshi pei shisatsü tajungtiba amshia maparen aika asen den shia tasen küma yanglushia inyakba aika dang lir ta Administrative Training Institute, ATI ajanga osang nung metetdaktsü. Saka ATI ajanga sa ashiba agi, tang tashi nung item mapa tajung inyakbatem zülu benden kecha bendena mali, anungji taruba küm March 31, 2024 tashi nung department temi iba amala maparen inyakba zülu benden mesüra visual materials bendena ATI ket tongtsütsü mepishia metetdaktsü. Aser item tezüluba shiti bendena rizünga ayubaji tarutsü mapang bushi züngdang maparen nung teyari kanga angutsü ta ATI ajanga sa shisem. Union Minister and Senior Party Leader Kiren Rijiju-i aruya aliba Mizoram Assembly election nung election in-charge inyaktsü atema BJP tir Jagat Prakash Nadda-i shimogo. Maneni, Nagaland Deputy Chief Minister Yanthango Patton aser National Secretary Anil Antony na State Election Co-in-Charges shimba osang nungsa metetdaktsü. Akashvani Kohima ajanga anogoshia sentongtem ajak official YouTube channel Akashvani Kohima program nung live stream yoktsü tenzükogo. Chief Secretary J Alami yashi Hornbill Festival 2023 atema line departments ajak den senden ka menogo. Alami department ajak ama liteptsü aser local entrepreneurs yaritsü atema jembi aser Kohima aser Kisama tsüngda kari lenmang kanga mejungi lir anungji Public Works Department-i mapang shitak nung lenmang anepalutsüla ta paisa ashi. Maneni, paisa Hornbill Festival nung plastic amshiba nokdangtsüla ta shia liasü. Senden nung, Tourism Secretary Nchom Pemo Lottai Kisama Heritage yimtsüng nung maparen balala inyaka aruba osang lemsatep. Maneni Information and Public Relations Director Tsivinyo Tenyu-i tang mezüng atema Open Video Vlogging Competition agitsüba osang lemsatepa liasü. Hon Jubilee amungnü moatsüba mapang Tobeli ashiba agi kaket shisatsü yagi nisung ka taküm liba liru yimya tajung nung indaktsür ta shia liasü. Iba den külemi pai Saint Paul School kaketshir tesüiba tang telidakpur aser tarutsü alir ajak dang alima nüburi nükshia jenjang aketba nisung kaka akümtsü ajungshia ashi. Maneni Tobeli sa Catholic kaket rijutem ya rongsen tajangzük agitsü asoshi lapokba masü saka nübur yaritsü talisa sensakertem yaritsü nükjidong yur lapokba lir ta shitsema liasü. Yashi Agri Expo Site Diphupar nung MLA aser Advisor Tribal Affairs and Election Department H Tovihoto Ayimii Assam nü alitsüba tukububa Horse Power Autocross Challenge tenzüktsüogo. Iba sentong nung jembidang, alima nung sai sübong kanga nungtuku akümba mapang, Nagaland nunga motorsports jenjang tajungba akümba ngua ajungmesür ta Tovihoto-i ashi. State nung motorsports renoka tejangrartem anir arutsüsa sentong balala ayongzükba atema pai Nagaland Adventure Club nem tenüngsang agüja liasü. North Eastern Region balala nungi sentong nung shilem agirtem dang yimya tajung amshia bendanga agütsür pei nükjidong nung takok angutsü pai ayongzüka liasü. Maneni pai sa sai sabong ajanga nüburtem tsüngda tesendaktep aser telongjem adokdaktsür ta shitsema liasü. Tanü osang yangi atemer, ano dang tongti osangtem ken lepshir. Nagaland Angla Kanisani lokti nung tayongzükba balala koktettsü asoshi ajak longjemer inyaktsü nüngdaker ta ashi. Dimapur nung ita shia HIV tashidak nung tukur nungi noklang tsüngda dak puteter ta Senior Medical Officer Doctor Hotoka Hezo-i ashi, aser Administrative Training Institute-i Good Governance sendakba nung maparen tasen küma yanglushia inyakba zülu benden bendentsü ajungshir.